ciemnym lesie pod Sherwoodem mieszkał Robin zwany Chudym. Drab ten nie chciał nic pracować, więc bogatych ją rabować. Lecz ten Robin był dziwakiem, bo co ukradł, dał biedakom. I czy chcieli, czy nie chcieli, to dobrobyt wszyscy mieli. Wnet nie wiedząc, jakim cudem lud się stał zbyt możnym ludem, więc się Robin stuknął w czoło i ograbić wszystkich w koło. Przez niedobór ludzi biednych Chud miał problem z łupem cennym. Wkrótce więc ku swej rozpaczy Robin sam się stał bogaczem. Lecz na wszystko bywa rada. Chud się zaczął sam okradać. I już wkrótce mimo woli schizofrenii się dorobił. Tego jednak lud znieść nie mógł. Pozazdrościł stukniętemu. Więc złapawszy w ciemnym lesie Robin Hooda gmin powiesił. Tu legendy czarnik pryska. Znów wygrała wola ludu. Nic nie robi takich czystek jak lustracja Robin Hoodu. Kolejna piosenka, znowu wracamy troszeczkę do czegoś poważniejszego. Myślę, że każdy coś takiego kiedyś przeżył i